Bien-aimés frères, bien-aimées sœurs en quête de la présence divine, je t'invite à entrer dans ce sanctuaire de parole. En ce matin naissant, alors que le monde s'éveille à peine, nous tenons ensemble à la porte du jour nouveau. Les bruits de la ville, les soucis de la veille et les angoisses de l'avenir attendent déjà leur tour. Mais ici, dans cet espace sacré que nous ouvrons par la prière, nous choisissons de chercher une autre voie. Une voie plus douce, une lumière plus vraie. Cette prière est un chemin, une ascension vers la forteresse de l'âme où Dieu nous attend. C'est une supplique pour la protection, une demande de direction et un acte de foi audacieux. Ancrons notre cœur dans la promesse éternelle du psaume 27. Laisse les mots qui suivent devenir le souffle de ton esprit, le cri de ton âme. Que chaque phrase soit un pas de plus vers la paix que seul le Créateur peut offrir. Ô Éternel, mon rocher et ma forteresse, je me présente devant toi en cette aube nouvelle. Le monde dort encore, mais mon âme est déjà éveillée à ton appel. Je viens à toi non par ma propre force, mais en m'appuyant sur ta parole immuable. Le psalmiste David a chanté avec une confiance qui traverse les siècles. Il a déclaré « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte ?» Tiré du psaume 27, verset 1. Je fais de ces mots le fondement de ma journée. Sois ma lumière, ô Dieu, dans les zones d'ombre de mon ignorance et de ma peur. Sois mon salut face aux géants visibles et invisibles qui se dressent sur mon chemin. Je m'inspire aussi du psaume 91, cherchant refuge sous tes ailes protectrices. Car tu es celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut et qui repose à l'ombre du Tout-Puissant. Tiré du psaume 91, verset 1. En ce matin, je choisis de demeurer en toi. Je te déclare mon refuge, ma citadelle, mon Dieu en qui je me confie. Que ta présence soit un bouclier autour de moi, une armure invisible mais impénétrable. Que le sang de l'agneau trace une ligne infranchissable que nul ennemi ne peut oser franchir. Accorde-moi la grâce de commencer cette journée non pas avec un esprit de crainte, mais avec un esprit de force, d'amour et de sagesse. Seigneur, tu es ma lumière. Cette affirmation simple est une révolution pour mon âme. Au milieu des incertitudes qui m'assaillent, ta lumière est une clarté absolue. Elle n'est pas la lueur vacillante d'une bougie soumise au moindre souffle. Elle est la splendeur du soleil de justice qui se lève sans jamais se coucher. Je prie que cette lumière divine illumine aujourd'hui les sentiers obscurs de ma vie. Montre-moi le chemin à suivre lorsque je suis à la croisée des chemins. Révèle les pièges cachés que mes ennemis ont tendus dans l'ombre. Dissipe les brouillards du doute et de la confusion qui cherchent à obscurcir mon jugement. Que ta vérité soit la lampe à mes pieds et la lumière sur mon sentier, comme le dit le psaume 119. Je refuse de marcher à tâtons dans les ténèbres de ce monde. Je choisis de marcher comme un enfant de lumière. Que chaque décision que je prends aujourd'hui soit éclairée par ta sagesse. Que chaque parole qui sort de ma bouche reflète ta clarté. Que mes pensées soient purifiées par le feu de ta sainteté. Transforme mon être tout entier en un réceptacle de ta gloire lumineuse, afin que je puisse briller pour toi. Tu es aussi mon salut. Quelle assurance profonde et inébranlable. Le salut n'est pas seulement une promesse pour l'éternité. C'est une réalité puissante pour mon présent. Tu es mon libérateur, celui qui me tire des eaux profondes de l'affliction. Tu es mon rédempteur, celui qui paie le prix pour mes fautes. Tu
Tu es mon protecteur, celui qui me délivre de la main de mes adversaires. Quand les forces du mal s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, comme le dit le psalmiste, ce sont elles qui chancellent et qui tombent. Tiré du psaume 27, verset 2. Je m'approprie cette promesse avec une foi ferme. Je déclare que toute force, toute personne, toute circonstance qui s'élève contre ta volonté pour ma vie chancellera et tombera. Car ce n'est pas ma force qui combat, mais la tienne. Ce n'est pas ma justice qui prévaut, mais la tienne. Je me revêts de l'armure complète de Dieu pour tenir ferme contre les ruses du diable. Mon salut est scellé en Christ. Nul ne peut me ravir de ta main. Le psaume continue avec une audace presque provocatrice. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Tiré du psaume 27, verset 3. Seigneur, quelles sont les armées qui campent contre moi aujourd'hui? Ce sont peut-être les armées de la pression financière, des échéances professionnelles écrasantes. C'est peut-être l'armée des relations brisées, des paroles blessantes et des trahisons. C'est peut-être l'armée silencieuse mais terrible de l'anxiété, de la dépression et de la solitude. Face à ces légions qui semblent si puissantes, je prie pour un cœur sans crainte. Remplis mon esprit de ta paix qui surpasse toute intelligence. Ancre mon âme dans la certitude que tu es plus grand que n'importe quelle armée. Tu es le Seigneur des armées célestes, le Yahvé Sabaoth. Les anges campent autour de ceux qui te craignent. Je choisis de fixer mes yeux non sur la taille de l'armée ennemie, mais sur la majesté de mon commandant en chef. Garde mon cœur confiant, même si la guerre s'élevait contre moi. Le secret de cette confiance inébranlable se trouve dans le verset suivant. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Tiré du psaume 27, verset 4. Seigneur, je te prie de purifier les désirs de mon cœur. Au milieu de mes nombreuses requêtes pour la protection, la provision et la guérison, aide-moi à ne jamais perdre de vue l'essentiel. Que mon désir le plus ardent soit celui de David, habiter dans ta maison tous les jours de ma vie. Que signifie habiter dans ta maison, ô Dieu? Ce n'est pas un lieu physique, mais un état d'être. C'est demeurer continuellement dans ta présence consciente. C'est vivre chaque instant avec la certitude que tu es là, avec moi, en moi. C'est faire de mon cœur un temple où ton Esprit Saint réside. Je ne veux pas être un visiteur occasionnel dans ta présence, venant seulement le dimanche ou dans les moments de crise. Je veux être un résident permanent. Fais de ta présence mon domicile, mon refuge, mon lieu de repos. Et pourquoi désirer cela? Pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Tiré du psaume 27, verset 4. Ô Seigneur, accorde-moi des yeux spirituels pour voir ta beauté. Dans un monde obsédé par la beauté éphémère et superficielle, aide-moi à être captivé par ta splendeur éternelle. Montre-moi la beauté de ta sainteté, la beauté de ta miséricorde, la beauté de ta fidélité. Révèle-moi la beauté du plan de rédemption, la beauté de la croix, la beauté de la grâce. Que la contemplation de qui tu es remplisse mon âme d'une adoration si profonde qu'elle éclipse toutes les distractions du monde. Quand je suis focalisé sur ta magnificence, les menaces de mes ennemis perdent de leur pouvoir. Leurs critiques semblent futiles. Leurs intimidations deviennent ridicules. Ancre mon regard sur toi, l'auteur et le consommateur de ma foi. Que la beauté de Jésus soit visible en moi. Car c'est dans cette présence que se trouve la protection ultime. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur.
tiré du psaume 27, verset 5. Le tabernacle était le lieu de la présence la plus sainte de Dieu. C'est là que le sacré rencontrait le profane, que le ciel touchait la terre. En Christ, je suis maintenant ton tabernacle. Ta présence en moi est ma plus grande protection. Quand le jour du malheur arrive, quand la tempête fait rage, je ne suis pas seul face aux éléments. Tu me caches au plus profond de ton être. Tu me places dans le lieu secret de ta présence. C'est un abri que nul ennemi ne peut trouver, que nulle flèche ne peut percer. C'est un sanctuaire intérieur où règne la paix, même si le chaos gronde à l'extérieur. Je prie pour prendre conscience de ce refuge intérieur aujourd'hui. Que je puisse m'y retirer à tout moment pour trouver force et réconfort. Il m'élèvera sur un rocher. Tiré du psaume 27, verset 5. Seigneur, je me sens si souvent submergé par les flots des circonstances. Les vagues des mauvaises nouvelles, des critiques, des échecs menacent de m'engloutir. Mais tu promets de m'élever. Tu ne te contentes pas de me protéger, tu me donnes une nouvelle perspective. Tu me places sur le rocher des siècles qui est Christ lui-même. Sur ce rocher, mes pieds sont fermes. Je ne suis plus à la merci des courants changeants de ce monde. De cette position élevée, je peux voir au-delà de la tempête. Je peux voir l'horizon de tes promesses. Je peux voir la victoire que tu as déjà remportée. Élève-moi, Seigneur, au-dessus de mes peurs. Élève-moi au-dessus de mes doutes. Élève-moi au-dessus des mensonges de l'ennemi. Donne-moi une perspective céleste sur mes problèmes terrestres. Que je puisse voir ma situation non pas du point de vue de la vallée, mais du sommet de la montagne avec toi. Et le résultat de cette élévation est la victoire. Et déjà ma tête s'élève au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Tiré du psaume 27, verset 6. Ce n'est pas une déclaration d'arrogance, mais une affirmation de foi. Ce n'est pas ma tête qui s'élève par ma propre force, mais c'est toi qui m'élèves. Je déclare aujourd'hui que ma tête spirituelle, mon autorité en Christ, s'élève au-dessus de chaque ennemi. Je m'élève au-dessus de l'esprit de pauvreté et de manque. Je m'élève au-dessus de l'esprit de maladie et d'infirmité. Je m'élève au-dessus de l'esprit de rejet et d'abandon. Je m'élève au-dessus de l'esprit de dépression et de désespoir. Je prends la position d'autorité que tu m'as donnée en Christ Jésus, assis avec lui dans les lieux célestes. De cette position, les ennemis qui m'entouraient semblent petits et insignifiants. Ils sont sous mes pieds, non parce que je suis grand, mais parce que tu es grand en moi. Cette victoire conduit inévitablement à la louange. J'offrirai des sacrifices dans sa tente avec des cris de joie, tiré du psaume 27, verset 6. Seigneur, même avant de voir la pleine manifestation de la délivrance, je choisis de t'offrir le sacrifice de la louange. Ma joie ne dépendra pas de mes circonstances, mais de ta nature immuable. Je te louerai dans la vallée comme sur la montagne. Je chanterai ta bonté au milieu de la bataille. Je célébrerai ta fidélité même quand je ne comprends pas ton plan. Que ma bouche soit remplie de chants d'allégresse. Que mon cœur déborde de gratitude. Je refuse de laisser l'ennemi voler ma joie, car la joie de l'Éternel est ma force. Je te présente ce matin l'offrande de mes lèvres, des paroles qui confessent ton nom et proclament ta grandeur. Que le son de ma louange fasse taire la voix de l'accusateur. Que mes cris de joie fassent fuir les armées des ténèbres. Puis vient l'appel sincère et direct. Éternel, écoute ma voix,
je t'invoque, tiré du psaume 27, verset 7. Après avoir déclaré ta grandeur, je viens à toi avec l'humilité d'un enfant. Je sais que tu n'es pas un Dieu distant et indifférent. Tu es un Père aimant qui incline son oreille pour écouter le cri de ses enfants. J'ai la certitude que tu entends ma prière. Ce ne sont pas des mots perdus dans le vide. Ce sont des graines de foi plantées dans le sol fertile de ton cœur. Je te prie d'avoir pitié de moi et de me répondre. Réponds-moi non pas selon mes mérites, qui sont nuls, mais selon ta grande miséricorde. Réponds-moi avec des signes de ta faveur, avec des portes qui s'ouvrent, avec des solutions inattendues. Réponds-moi par la paix dans mon cœur, par la clarté dans mon esprit, par la force dans mon corps. Parle, Seigneur, car ton serviteur écoute. Mon cœur est préparé à t'entendre, car tu as dit « Cherchez ma face », tiré du psaume 27, verset 8. C'est l'invitation la plus profonde de tout l'univers. Tu ne nous demandes pas de chercher tes mains pour recevoir des bénédictions, bien que tu les donnes généreusement. Tu nous demandes de chercher ta face, de chercher l'intimité, la relation, la communion. Mon cœur répond sans hésiter, je cherche ta face, ô Éternel. En ce jour, je ne veux pas seulement chercher des solutions à mes problèmes. Je veux te chercher, toi. Je veux connaître ton cœur, comprendre tes voies, ressentir ta présence. Que la recherche de ta face soit la priorité de ma journée. Avant de consulter mes courriels, je chercherai ta face. Avant de m'inquiéter de ma liste de tâches, je chercherai ta face. Car en trouvant ta face, je trouve tout ce dont j'ai besoin. En ta présence se trouve la plénitude de la joie. La conséquence de cette quête est une supplication poignante. Ne me cache point ta face, tiré du psaume 27, verset 9. Seigneur, la plus grande peur de mon âme n'est pas l'échec ou l'opposition des hommes. C'est la terreur de sentir que tu t'es retiré. C'est l'angoisse de t'appeler et de ne rencontrer que le silence. Je sais que par Christ, le voile du temple a été déchiré. J'ai un accès libre et audacieux au trône de la grâce. Mais je prie pour que mes propres péchés, ma propre négligence ne dressent pas un mur entre nous. Garde mon cœur pur et ma conscience claire. Ne repousse pas ton serviteur avec colère. Pardonne mes fautes et lave-moi de mes iniquités. Tu as été mon secours par le passé. Ne me délaisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Ta fidélité passée est le gage de ton aide présente et future. Cette confiance est encore renforcée par l'une des promesses les plus tendres de la Bible. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Tiré du psaume 27, verset 10. Seigneur, il y a des blessures profondes en moi. Des blessures d'abandon, de rejet, de trahison. Peut-être par des parents, des amis, des conjoints. Ces blessures peuvent me faire croire que je ne suis pas digne d'être aimé, que je finirai toujours seul. Mais ta parole vient guérir cette blessure fondamentale. Même si l'amour humain le plus fondamental venait à faillir, ton amour, lui, ne faillira jamais. Tu es le père des orphelins et le défenseur des veuves. Tu es celui qui recueille les cœurs brisés et les âmes solitaires. Je dépose à tes pieds aujourd'hui tout sentiment d'abandon. Recueille-moi dans tes bras d'amour éternel. Fais-moi sentir que je suis ton enfant bien-aimé, choisi, accepté et en sécurité. Ayant établi cette relation de confiance, la prière se tourne vers la direction divine. Éternel, enseigne-moi ta voix, tiré du psaume 27, verset 11. Je reconnais que mes voies ne sont pas tes voies.
Mes pensées sont limitées, mes plans sont imparfaits. J'ai besoin de ton enseignement. Sois mon professeur aujourd'hui, Saint-Esprit. Ouvre mon entendement pour comprendre ta parole. Rends mon cœur sensible à tes inspirations. Parle-moi à travers les Écritures, à travers les conseils avisés, à travers les circonstances. Je ne veux pas suivre ma propre sagesse qui mène à la confusion. Je ne veux pas suivre la sagesse du monde qui mène à la destruction. Je veux être un disciple dans ton école. Apprends-moi la patience, l'humilité, le pardon. Enseigne-moi à aimer comme tu aimes. Que ma vie soit un témoignage de ton enseignement divin. Et cette voie doit être droite. Conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Tiré du psaume 27, verset 11. Seigneur, je sais que mes ennemis, spirituels et humains, observent ma marche. Ils attendent que je trébuche. Ils cherchent une faille dans mon caractère pour discréditer mon témoignage et blasphémer ton nom. C'est pourquoi je te prie de me conduire sur un chemin droit, un sentier uni et sans obstacle. Garde mes pieds de glisser dans le péché. Préserve-moi de l'orgueil, de la colère, de la convoitise. Aide-moi à marcher dans l'intégrité et la justice. Que ma conduite soit irréprochable, non pour ma propre gloire, mais pour la tienne. Que ma vie soit une réfutation vivante des accusations de l'ennemi. Que ceux qui me regardent ne voient pas mes imperfections, mais ta grâce qui me soutient et me guide. La prière anticipe l'opposition active. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires. Tiré du psaume 27, verset 12. Mes adversaires désirent me voir tomber. Ils se réjouiraient de mon malheur. Je te supplie, ô Dieu, de ne pas les laisser triompher. Déjoue leur complot, réduis leur plan à néant. Car de faux témoins s'élèvent contre moi, et ils ne respirent que la violence. Je te présente les calomnies, les mensonges, les rumeurs qui sont propagées contre moi. Que ce soit au travail, dans ma famille ou dans ma communauté. Toi, le juste juge, tu connais la vérité. Défends ma cause. Fais taire les langues menteuses. Protège ma réputation pour l'honneur de ton nom. Transforme-la en malédiction, en bénédiction. Que le mal qu'ils projettent contre moi se retourne contre eux, ou mieux encore, qu'ils servent à accomplir tes desseins glorieux dans ma vie. Face à une telle opposition, le découragement est une tentation constante. Mais le psalmiste révèle le secret de sa persévérance. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, tiré du psaume 27, verset 13. C'est la foi qui soutient tout. Ce n'est pas un espoir vague pour l'au-delà. C'est la certitude de voir ta bonté, ici et maintenant, sur la terre des vivants. Seigneur, fortifie ma foi. Aide-moi à croire que je verrai ta bonté dans mes finances, dans ma santé, dans mes relations. Aide-moi à anticiper ta faveur et tes miracles. Je refuse de sombrer dans le désespoir. Je choisis de regarder avec les yeux de la foi. Je proclame que ce jour est un jour où je verrai la bonté de l'Éternel se manifester de manière tangible dans ma vie. Que cette assurance soit l'encre de mon âme, ferme et sûre. Enfin, le psaume se termine par un commandement et une promesse. C'est une parole que l'âme se donne à elle-même, mais qui vient de Dieu. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Tiré du psaume 27, verset 14. Seigneur, j'entends cet appel.
Attendre. Dans une culture de l'instantanéité, tu m'appelles à la patience et à la persévérance. Attendre n'est pas passif. C'est un acte de foi actif. C'est pendant l'attente que tu me fortifies. C'est dans le silence de l'attente que mon cœur s'affermit. Je choisis d'espérer en toi. Mon espoir n'est pas dans les politiciens, ni dans l'économie, ni dans ma propre force. Mon espoir est en toi, l'Éternel, le Dieu qui ne change pas. Je m'attends à toi pour la direction, pour la protection, pour la provision. Et pendant que j'attends, je me fortifierai en méditant ta parole. Je laisserai mon cœur s'affermir en me rappelant tes victoires passées. Je répéterai à mon âme, espère en l'Éternel. Comment cette vérité résonne-t-elle dans ton cœur, mon ami? En ce début de journée, la prière n'est pas une simple liste de demandes. C'est un recalibrage de l'âme. C'est choisir la lumière de Dieu plutôt que les ténèbres de l'anxiété. C'est courir dans la forteresse de sa présence plutôt que de se fier à nos propres défenses fragiles. Lorsque ton patron te critique injustement, te souviendras-tu que Dieu est ton défenseur contre les faux témoins? Lorsque les factures s'accumulent et que l'angoisse monte, déclareras-tu que l'Éternel est ton salut et ta provision? Au milieu du bruit incessant du métro ou des notifications de ton téléphone, prendras-tu un instant pour chercher sa face et contempler sa beauté? La prière du matin dessine la carte de la journée. Elle établit qui est le roi, quelle est notre identité et où se trouve notre véritable sécurité. Fais de ces paroles non pas une récitation, mais une conversation vivante avec le Dieu qui t'aime et t'attend. Alors Seigneur, en cet instant final de notre entretien matinal, je rassemble toutes ces suppliques. Je te les présente comme un bouquet d'offrandes. Je te demande ta lumière pour guider chacun de mes pas. Je réclame ta protection contre tous les assauts de l'ennemi. Je sollicite ta sagesse pour chaque décision à prendre. Je dépose à tes pieds le fardeau de mes inquiétudes, le poids de mes responsabilités. Je choisis de te faire confiance de manière radicale et complète. Ma foi n'est pas dans ce que je vois ou ce que je ressens. Ma foi est ancrée dans le caractère immuable de qui tu es. Tu es fidèle, juste et bon. Tu es tout-puissant, omniscient et omniprésent. Je me repose dans cette vérité. Je me confie en ton amour infaillible. Prends ma journée, Seigneur, et fais-en un instrument pour ta gloire. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec toi. Que l'Éternel te bénisse et te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et te donne la paix. Que tu sois fortifié dans ton être intérieur. Que tu marches dans la victoire et non dans la défaite. Que tu sois une source de bénédiction pour tous ceux que tu rencontreras. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.